En un rincón olvidado del mundo, donde el tiempo parecía haberse detenido, un niño vagaba. Su existencia era un susurro, una sombra apenas perceptible entre los vestigios de lo que fue. El eco de las risas infantiles se había desvanecido hace mucho. Su aliento frío se mezclaba con la brisa del atardecer. Miraba con anhelo la silueta de lo que alguna vez fue su hogar. Las paredes, mudas, guardaban secretos de un pasado lejano. Los padres, ausentes, atrapados en un ciclo de desinterés, le habían cerrado las puertas. Lo dejaron aferrado a la penumbra, a la soledad más profunda. El niño se convirtió en un espectro de sí mismo. Las historias que solía contarle su madre se transformaron en susurros lejanos. Eran ecos de una voz que ya no lo alcanzaba. Cada día que pasaba, se sentía más despojado de su infancia. La inocencia se le escapaba como arena entre los dedos. El mundo exterior seguía su curso, indiferente a su dolor. Él era solo una mancha en el lienzo del olvido. La desolación de su existencia se reflejaba en los objetos que lo rodeaban. Los juguetes rotos yacían abandonados en la tierra. Eran testigos silenciosos de juegos que nunca se jugaron. Las hojas marchitas, caídas de árboles sin vida, solían albergar sus sueños. Ahora eran solo un lecho de melancolía. Cada objeto hablaba de una pérdida. En esos momentos de total soledad, soñaba con ser visto. Anhelaba que alguien, cualquier ser amable, cruzara la puerta. Quería que le mostraran que no estaba solo en su vasto desierto. Su corazón latía con una esperanza tenue, casi imperceptible. Era un faro parpadeante en la oscuridad. Pero la luz rara vez llegaba a su orilla. El niño olvidado era el guardián de secretos perdidos. Llevaba el peso de promesas rotas. Su alma era un archivo de lo que nunca fue. Era un corazón latiendo entre sombras, un pulso débil. La vida se le escapaba, gota a gota. Su existencia era un lamento silencioso. Era el eco de una risa que nunca más resonaría. Un sonido que se perdió en el viento. Solo quedaba el silencio, denso y opresivo. Al final del día, cuando el cielo se oscurecía, su única compañía era la noche. La oscuridad lo envolvía con un manto de comprensión. Ella siempre parecía entender su tristeza. Las estrellas eran sus únicos confidentes. Le susurraban historias de mundos lejanos. Pero ninguna historia podía borrar su dolor. La luna, pálida y distante, lo observaba desde lo alto. Su luz fría iluminaba su soledad. Era un espejo de su propia alma. En la quietud de la noche, sus lágrimas se mezclaban con el rocío. Eran gotas de dolor que nadie veía. Solo la tierra las absorbía. Soñaba con un abrazo, con una palabra de consuelo. Pero el amanecer siempre llegaba sin ellos. La esperanza se desvanecía con la luz. El peso del olvido era una carga pesada sobre sus pequeños hombros. Lo arrastraba hacia el abismo. Cada día era un paso más profundo. Recordaba los días en que su voz era escuchada. Cuando sus preguntas encontraban respuestas. Ahora solo había un vacío. La casa, antes llena de vida, era ahora una tumba. Un monumento a lo que se perdió. Sus paredes resonaban con el silencio. Sus pasos eran ligeros, casi sin dejar huella. Como si temiera perturbar la quietud. Era un fantasma en su propio hogar. El frío de la indiferencia calaba hasta sus huesos. Más que el viento helado. Era un frío que venía de dentro. Se aferraba a los pocos recuerdos que le quedaban. Fragmentos de felicidad que se desdibujaban. Eran su único tesoro. Buscaba en cada rostro un atisbo de reconocimiento. Una chispa de compasión. Pero los ojos de los demás pasaban de largo. Era invisible para el mundo. Un ser sin nombre, sin historia. Solo una sombra en el paisaje. Su voz, si la usara, sería un murmullo inaudible. Se había acostumbrado al silencio. Era su idioma. La soledad era su compañera constante. Una amiga cruel que nunca lo abandonaba. Lo seguía a todas partes. A veces, una mariposa se posaba cerca de él. Un breve momento de conexión. Luego, se iba volando. Envidiaba la libertad de los pájaros. Su capacidad de volar lejos. De escapar de la prisión del olvido. El niño olvidado era un testamento viviente. Un recordatorio de lo que sucede. Cuando el amor se desvanece.
Su existencia era una pregunta sin respuesta. Un enigma para el universo. ¿Por qué había sido abandonado? La sombra que proyectaba era más grande que él mismo. Era la sombra de la negligencia. La sombra de la indiferencia. En su mirada se reflejaba la sabiduría de los años. Una tristeza que no correspondía a su edad. Había visto demasiado. El tiempo pasaba, pero su dolor permanecía. Inmutable, como una cicatriz profunda. Una herida que nunca sanaría. Era un eco en el viento, una melodía triste. Una historia que nadie quería escuchar, pero que necesitaba ser contada. Su corazón, aunque herido, seguía latiendo. Un acto de resistencia silenciosa. Una afirmación de su existencia. La noche lo abrazaba una vez más. Su fiel confidente. La única que entendía su alma. Y así, el niño olvidado continuaba su vigilia. Una sombra en la penumbra. Un guardián de sueños rotos. Su historia era un lamento. Un suspiro en la inmensidad. La sombra de un niño que fue.